Ecche 6 tarik, 6 tarik January 2026. 2569 Buddho bojor Kamalanagarot Chanda Bappu dayok gorot amar apon dayok gorbo ekkore mono hoda hoi pari apon dayok Babu Puspo Ranjan Chakma, ex MDC, Lai Autonomous District Council je sorgiyo oye, tar mongol kamonatte je aro amare dagine dagi ecche, siyong dan, songho dan. Ekbar do tumi already dan dhormo guri do 26 tarigot. Eccheyo aro hitte gora pore, ibeno bidiredi ekkan dangor ekkan hoda agede. Puspo Ranjan Babu, Chanda Bappu dagiloi ami jokkettun dhuri porichoy oye. Hono bang hi ekkan tarar mor mon millede. Abo more prai lak pele hodo ekkore mane jokke iye elo, doro moro elo, sokke do haje hangi. Jokke ekkena buro gane ekka bej chappi o, sokkene chappi, sokke do ekka sokkuno ekka guro jeyon do. Sokkene ami jedokke guri por guri degi, sedokke por guri no degede. Hai jeni aro bej payo. Ekkore ado angulunot dhori dhori, pocchona ado badani dhori dhori sedo amare. Bhante, bhante gurinei nanakkan hoda hoi hoi thedo. Hon guro ekkore noneye gore dokke guri sokke dokke buro ojo oye. Sumsiloi adamo hiyongan bili Homolanagoro hiyonganottun puro. Sumsiloi buro gune honde. Hon, se hiye rong pagara, rong pagara hi bhante nangi no do tarao. Se age hoi bojoro age bile establish gocche. Sumsiloi Buddho Viharan bile Homolanagoro Buddho Viharan etto ek puron de honde buro gune tara honde ai do hon no pang. E jabot todi dukku bhante elak ama Sumsiloi bekkunore do hojpana sroddha je jittur bare amare dhormo gyan don. Hintu bhante tumi dijon bhante, Puspo Ranjan Babu hodo, tui aro sroddheyo Andolok bhante, be bhante unottun bekkunore ami sroddha gurileyo, mui sroddha gurileyo. Hintu tomar dijon bhante, tui aro je sroddheyo Andolok bhante dijon olode ekkore ama poranor bhante guri udi. Edokke gurinei nangor matto gi hoda hodon. E jokkettun dhuri dekke sokke poran pelai di, jokkettun dhuri dekke sokke poran pelai di ai. More aro sroddheyo Andolok bhante re dele. Mui do Marpara sindi dhormo torot jeyong, hiyong, Buddho Vihar nei jagat, hoto hili hili jagat. Bhante soromon tara no degon, tiri soron nei, tele se puribo oibo. 3 bojocche, 4 bojocche, siyong manye, ajar batti manye agede, bhante dukke siri no paronne, sedokke jaga. Mui dhormo torot jeyong. Senne otte te sange do hi iyet delungi, amar Puspo Ranjan Babu sorgiyo oi jeyegoi. Mone mone mui dinuni jok gorongor, o mui do sindi ek hame jeyong. Mora pocche de sot do mili no ta guri, dhormoganot do beda no oibo, parapang bada no oibo, degongotte dinun tarikkun ijeb guri jeyong. Senotte monanot ekkan hojpana, sneho, tar proti ekkan sot bhabona theleyo hi ar guri paro. Mone mone mongol kamona guri dong. Dhormoganot thang no pemboi, ei dhoronor ekkan hintu feeling ecche. Ei manuccho baji thegode eto meye gotto amare, abo gorbo babi do. Bek bhante unor proti do sroddha. Hintu bhante tumi dijon bhante je ekkore ama purano jagat se hoda hoide amare dele. Ei apon dayokko je sorgiyo oi gelo goi lagot noi boi. Mo monano dokke huduk kadak roi gelo goi. Te mui 28 tarik tellung, idu 26 tarik dhormo tar sijje goi. Mongol kamona do guri do. Te senotte otte aro Udonni mabo dagi indi, Chando mabo dagi, malloi contact gocchon. Dhormo do tara sidu adamo gorot guri don doi. Jehetu tar Abhayadana Forest Monastery jebar ektal sroddha nitto dor pore do. Bhante garigan mujungedi jeye hobor peleyo bocchonotte, bhante garigan gelode hobor no pelungi. Manye hoi dile se giri hodo. Hodo somoy mui Birgodor dai do hamot ejonge, hame tangole tare ekka made gelung. Hame no tangole mui noyo madang tare. Oi hije hije jodi iye ole sorong guri tare no hoye bade jangoi. Ei okto okto tara gorbo nebile hoidon de, ui bhante garigan gelo. Hudu hokke gelo? Amare iye no hola hokke lungilo go hokke gelo bhante. Ei dhoronor ekkan bhante hole je tar ekkan amare poran obo obo hoide tar. Se dhoronor ekkan sneho, sroddha. Ei se hoito hojpana ekkan age henette. Obo sindi do haje tumi adam gorot dhormo hormo songho dan gocchogoi. Te bhante yo jokke dhormoanot mili no tangore, jehetu mor proti ba ektal sroddha tar, aboj hiyongot jedo, dan dhormo guri dogoi, punyo guri dogoi, undi heyegane no pare, bejara pore para edokke gurinei. Ei tar mono ajagan jokkene sen hiju iye roi jeyegoi, more phang gocchon doi bhikkhu songhore phang gurinei, ei goranot Mongol Sutro suni siyong dan guribatte. Senotte olode iben olode ajol hodagan. 26 tarik dhormo guri denar poreyo ecche 6 tarik hitte gura porer. Toma bappor aro mor moddhe ekkan hojpana meye doye olode se jinissonotte. Mui jehetu dhormo tang no pang senotte aro ekbar siyong dan guribatte ei dhormor ekkan. Senotte ecche jaok. Toma baba do haje muri jeye. Muri do begor jandoi. Jar jokke somoy jete sokke jeba jayede. Songsaran eto bichitro ekkan jinis tumi. Hajayo puri pare, paganayo puri pare, haja potte pagana pore, ei dhoronor honde. Je jottoman punyo loi je jidukko din loi ecche te sitturoi bajede. Ecche Pushparanjan babu sorgiyo oi jeyegoi. Tare jonmo de mabo ejo baji age. Ekka sade sale tumi. Hoito onek somoyot degon ole ama baba dagi mori no jebar agedi ami mori jeyoi, sedokke ekkano dega jai aro. Sedokke. Senotte jedok bulon ami baji thei, gom ekko puo, gom ekko ji, gom ekko pudobo, gom ekko nadi, edokke gurinei baji thana amar goroj agede. Bappo do hajar mara jeye, sibere hajar lokko koti tenga dinedi dagile peba ne ar tumi? No peba. Jinghani bek porishrom dinei chesta gorleyo, se bappore, jeda bappore tumi ar dega no peba. Bari mone hole tatte okto okto dan dhormo guri di paribere. Aro ekkan hoda hom mui tomare gorbo ijebe de, mone gorong tumi hissu mone no goriba, karon aponota ijebe. Ecche do tumi 30,000 tenga dan goccho Oboidana Forest Monastery construction-otte. 1 mas, 2 mas, 4 mas, 5 mas, 7 mas pore oi aro 20,000 tenga dan guriba tumi. Hitte? Oboidana Forest Monastery uttor purbo Bharodor bego dangor hiyongan udette. Sot ekko pillar jodi hono ekko babo nange, geni hudumo nange sponsor guri dile se 50,000 tenga. Ekkore sriti thei jabo goi se. Baba je bhantire ettoman hojpe do poran pele do. Sindiyo ekkan jinis. Ditiyoto aro ekko jodi pillar sponsor guri paro, sot ekkan sriti thei jabo goi de. 20,000 tengatte hono din no tebo, 30,000 tenga tumi already dan goccho. Aro 20,000 tenga ejette majot no palle 2 maje pariba tumi, 2 maje no palle 3 maje pariba, 4 maje, 6 maje pariba goi. Bhogobane dile je nakkan habile sammo pore tomar. Sedok manye dokke lenjoro family do noi, Bhogobane dile. Toma bappor, toma beibor, toma suorbor ekkan sriti thebatte. Oboidana Forest Monastery sen mo hiyong noi, sorbojonin hiyong. Hoto munissoror je sroddhar patro iben. Mo loge ekka bongi seye goi de, dhormo torot ekka jei seye goi de. Oboidana Forest Monastery ole o manuchunor je eto ekkan sroddha jagi udile. Ami soromon bani dide bana bana homola no gocche noi ama idu. Parba hulleyo ejonde, Debajora hulleyo ejonde, hui Maro hulleyo ejonde, Tarabonyo hulle ejonde, Deba hulle tumi Tojong hulleyo ejonde. Hiya? Edokkani adam, edokkani hiyong, edokkani para bari hitte ejonde hiyong Oboidana. Haron manujor onek ekkan sroddha agede. Ekdin ei hiyongan ittun bek dangor nang oi jebogoi. Buddho Goya ami jokke mone hoi sokke jei no pari, tenga dorkar oi, pottano durot. Bonobhante hiyonganot do jokke mone hoi sokke jei no pari, ditto maramari goron, sidu loralori goron. Hoito ek somoy Oboidana Forest Monastery emon ekkan punyo bhumi oi udibo dibade tumi. Iben sara uttor purbo Bharodor ekko dangor punyo bhumi. Uttor purbo North East India edukko Buddho jati agon, Theravada Buddho dhormo maniye, ama dokke traditional Buddho dhormo maniye onek jat agon. Se moddhettun begottun dangor hiyongan ami banette Changma jade mo leadership-o under-e. Se hiyonganot jidukku manuchchore pillar sponsor gotton, ami ekkan dol guri Burmese design je phulor chat banebonge. Pholona dagi tara baba sot goditte ekko pillar sponsor gocchon. Pholona dagi tara poribaror mongolotte ekko pillar sponsor gocchon. Edok guri puro itihas. Iben 10 bojorotte, 20 bojorotte no. Iben ole hoyek so bojorotte hajar hajar lokkho lokkho manuj idu ene sil lobakki, soromon obak, dhormo desona sunibek, punyo guribekki. Sot je ekko toma bappo nange pillar huppi guri tebo, sal sile guri tebo, punyo obode toma. Hiyong banele din det punyo oide. Na bile bana Sondo bappo nange bile ekko pillar sponsor gora pore, senne noi. Ibot jidukku intellectual manuj ago tumi, eto boro ekko punyo purot nije hameye holeye gamo budoloi hosto gocche, tenga poije hiju nije lodok. Ei sroddhagan bekkunor ejana dorkar, iben nijor sompot. Prottek ma babe buro buriye tomare adame adame hiyong di jeyondoi, bap mar atte borongar sompotti, ini dole guri ringi seba tumi. Hintu Abhayadana Forest Monastery ole something extraordinary, iben ekkan dangor hiyong. Jendoi bana punyoyo noi, nango sini poribode, hamo obo, nango obode amar ei hiyonganot. Senotte jara jara paro, jidukku manuchchor paro, je jittur pare ibot. Jibonot posaba palebatte sara jinghani ibo sagori goro. Posaba palade hoto tenga pelela, ghor giritti palade hoto tenga pelela, nadin pudin palade hoto tenga pelela, osuk bisugot hoto tenga ami horoj gori jong. Onege ekkan banney sedan jara ham gurinei mot heneyo onege tenga peleyon. Ei jinissani ijeb gurinei ole, o jonme jonmantor sugotte, mo baba nange ok, mo mama nange ok, ama poribaro sugotte ole ok, parile do ekko pilaro nange. Haje 500 tenga, 1000 tenga dette, sigunor proti amar ektal moitri. Hintu se 10 tenga, 20 tenga, 100 tenga dede, sedokkani nang do ami legi di no pari. Senotte ekkan ijeb agede olode 50,000 tenga je ekko pillar, ba se ugure jidukko manye sponsor goron, sara jibonotte hoyek so bojorotte ekkan sriti thei jabogoi. Tomar poredi, amar poredi, ama pojigune, toma poji nadin pudine prerona pebak. Uttor Purbo Bharotot etukko Buddho jati, se moddhe je ami je emba dangor hiyongan tule, sot mo baba contribute gocche de, mo baba nangan lega agede, mo dada nangan lega agede, je mo mama nangan lega agede. Iben ekkan sene sei ohongkar noi, borong prerona jagebar iben ekkan srot, memory. Oneke manye mut bani don, hi hi bani don, okay. Mut bani don, nijo babo nange, ma nange, okay, bojong ham noi. Seno ekkan sriti. Hintu mut bani dile olode bana tui okto okto ringi sebe goi se mutto, okto okto tumi dele idu didi bade, o baba sillo ibe, sidu bide de. Onyo sorbojonin ijebe se sillo hamot no eje. Hintu hiyongotte dan golle, sorbojonin poran bola mongolotte hiyongotte dan golle punyo obode tar sen hamot ebode. Se salot tole, se hiyongot tole ne jehetu manye sil lobak, dan sil bhabona guribek, dhormo hoda sunibek, sroman obakkoi, buro buri otto sil dhoribakkoi. Ei punyo obode sokke bej, duno duno aro ektal bej punyo oide. Ei mut banana, sil hubi dena dorkar age, iben olode. Hintu sen bana toma poribaror moddhe simito thai, ei gunon tomar ekkan memory thei jaide. Pillar ekko dile memory-o thei gelo goi, punyogan olode ogonito aro edokke guri. Sen gorbo ijebe mui holung. Te ikkunu baba je muri jeye tomar, tumi bebon agode, prai ser bebon parapang tumi sombhoboto agode. Te bekkune baba dom mojje sibe ar tenga dine, hajar tenga dine di lagot no pai. Se bekkani dine di lag no pai. Mama baji age, ei mabore joto seba guribi, joto gome dale ringi seba, totoi tomar punyo ashirbad tumi pebagoi. Ei jinissan hiyel raga poribo. Mo sodor mabo mojjede mui ikko lagot no pango. Bap maye jedok bulon tan sedok bulon sojjo dojjo gurinei agudi agudi seba gorana. Mori gele no paide arigo. 2012-ot mo mabo mojjede se hoide ek hunu hunu guri thaide mo porana. Babare nonge mui Buddho Goya 2020. Buddho Goya nong babare. Baba jibonot plane-ot sori no pai, siyen hode line no guribo aro hi. Ami hono bor bor minister-o gedi bongso no. Se agedi baba o more plane-ot sori no pai. Ar jum guriye bui guriye manuj ama Changma un huttun ecche de, je jenge do. O baba jokke Buddho oya jebo jibonot plane-ot sori no pai, plane-ot guri no hoji oi, plane-ot sori. Tin ser bar sori oi ekte jade Kolkata Agartala guri jeye. Buddho oya jokke jer, mone hole babona gurir, mone hole bondona gurir, mone hole dan dhormo gurir. Baba monan hi pot petti huji oye tar sindi iyegan do. Hintu indi mor bidire bidire okto okto babare sele do monan huji oi mo. Okto okto monan ekka dekka mare gidi sudumo oide aro bidire bidire mo. Hitte? Mone mone bappung ge, jonmo data bap, Buddho idu ani pacchong, Buddho dhyan gocche de jagat, Buddho oya hoto kisu punyoban jagat. Ha, ta hujigan dinei de mo monanot ettoman huji o. Baba dagi more hoto paleyon tuleyon. Hintu idu dude de mamayo do more gohani doi de na, mamayo do pedo bidire toi di, toye more. Gum no jenei dud habeye, gum no jenei daru habeye. Hoto hosto bitto ami lak tal lak mone mon jokka guri hani agey mudi. Bek oborattani map dinei di ma babe je amare ekkore ador jottone madabot tole ugune hebode dok, sajat tole ekke horom buge hebakke dokke, pigire hebakke dokke. Edokke sene sohokare mamayo do more paleye obo. Ecche baba baji age, ene ta loi mui Buddho Goya eccho, hottoman huji. Mamayo jodi dagedi thedo, hottoman monan poripunno odo. Se mono dukkun jagede mottun. E, mui mama baji thakke mui Buddho Goya ni no parongge mamare. Haron mui sokke 2012 agedi mui ekko sigon bhante elung sokkene. Sokkene do mui Burma jebatte, Sri Lanka jebatte, olpo boyosi bhante elung. Ikkunu jedok guri manye more, mane rini san, edokke jedok guri manye more sinon, dan dhormo goron, ba hi support goron, sokke do gabucche bhante sidukko dayok dayika yo noi lak mo ado bidire. Aro olpo boyosi, sokke mor baba dagede, hi ekkan karone Buddho Goyat nejana noi. Ei, senne gotte gotte mama mori gelo 2012, 2020-otte 10 bojor pore babare Buddho Goyat nilung. Ei ma bap, mui soyong bhikkhu ni pojjonto Buddho Goya jeyonge, je monanottun ekko hun uno guri thai di, ma bo ar bappo jokke song guri no debak. Hajar goran ole debade se tumi lang langi. Bappo mori geleyo goran lang langi oi, mabo mori geleyo sekke hi ekkan nei de dokke feel oi de. Ja hok, jar je kormo, jar je ekkan iye, hissu do guribatte nei, mori jandon. Gom puo ole, gom ji ole ikkunu agede mabore je jedok pare agudi agudi seba gorana, sroddha gorana. Emon ekkan banney sedam tara ham mui no gottung, jenot darai jeyede bappo do haje mui lagot no pang, agede baji agede mabor sogo pani no pore para. Emon ekkan sedam tara banney ogunor ham mui no gottung, jenot darai mamar bon ijej pore para, ondiringe mu monot duk tension guri thebar para, edokke ham no guribade ar. Ibeyo arile no pebai, ekkoyo no thebak ar, hudo ekko ole age, suddo don nei de darane, dibettun ekko do age. Senotte agede mabore mono duk lagei no diba, hosto no diba, gom posaba one one. Prottek tumi ecche specially dijon tara. Sondol loi, ja ta toledi ibe, prai bap ma ada boyos oi jeyegoi tumi ikkunu. Manye ekka ole ende homole bujibo, homole bujibo. Gecche bap ma ada boyos ologi. Bap ma ada boyos oba do tumi. Toma bappo 80 bojor no obo do tumi, 40 bojor o aja ki, 40 bojor oyo do tumi. Se jagat ei somoyot no bujile hokke bujiba, ei jinissen tomar introspection gora puribo de, nijere nije sagi sa puribo de. Mo moddhe hono ekkan bojong hacche, bojong obbek, bojong ekkan jinis olokkon age nahi, jenor darai amar poribarot osanti oi. Mo moddhe hono ekkan pap, hono ekkan peja, hono ekkan ogunor sedam jora obbek age nahi, jenor darai mo mabor mono duk hudi, poranot hosto hudi, bijire sebago. Edok gulon no bujileyo ikko bujuna dorkar, ei jinissen feel guriba tumi. Agode ma bappun sor sorigun gome dale paleba. A ei santigen sokkene te ebo jokkene mod iriba tumi. Jokkene tenga hara hona iriba. Jokkene por paolle no guriba oi tumi. Bojong somajjole hele lele indi sirit undi sirit jana jokke bondo guriba sokke te santi ebode. Hujuyo heba, biguno hoba, toyo bit porabo no ton tone do, se hono din oi no pare. Ebar bade bij porabo tondo nai, hujuyo heba tumi, huju boyo heba, huju digo heba, biguno heba. Se bij porabo aro tondo nebo do. Mama motte hono duk no pedo, kabona goror. Hintu hara hoi tui tenga hara. Jaulo, sot mane hona mobire julba. Ui je bij porabo tondo nai, aro oi gurinei huju di, hujubo hai paratte aro bejo batte tondo nai. Obo ai mui mamare oporad no guri, mamare mon pale di, mamare monot hosto no di. Hidu mot khai tui? Jen hene to mama bejar pai, to baba bajede, bajiye olode bappi hoito bejar pai. O, mui mamare hosto no dongor. Hintu tumi nege muge jaguluk goro, mot ki ai jaguluk goro, indi ei dhoronor goro. Te sale hon bamma suge debak sokkene. Senotte se bojong jinis jodi tomar moddhe hono ekkan thele, oye ya, Bhogoban jinghaniyan ja jeyegoi, bhule bedome janine no janine ja bojong ham gojjong mui. Seni gotte gotte sodor bappeyo gojjong na, are lung Bhogoban, hare dagiba ba ikkunu, soddo sroddha jagok, monot tomar emotion jagok. Dagibe hare ba honna dibo somo, nei ar se sujukkan. Hintu ma dagibar sujug age tomattun, ma dagile ejo, ma boi somot dibo, ah, Bhogoban, ei asirbattan ejo age tomattun. Se asirbattan obisabe poripunno no guribe tumi. Toma ham horoj, toma lokkon, toma dol ekkan aillik dinei di, ma bo jokke huji guri bajibo dibe ekko din jedok gulun age, sen asirbat oi jai oi. Hintu amono ogunor sedam jara bojong ham denei de, bap mar sogogani pore, ondoronge mu guri than, sudo mu guri redok gum jei no paron, depression-ot than. Sale sokke asirbattan obisap oi dari ude de. Pacchen bojong kormore prottek bap mai iye posa bai bujiba. Pacchen emon goru kakamma hoide ibire mohapap jare. Hi? Pitri hotta, babore mare felele. Matri hotta, mare hotte oile. Orohot hotta, orohot jodi hotta oile. Buddho rokto pan, Bhogoban Buddhore ingse gurinei, jadi marinei, badol ba je hono ekkan angur dinei, bukkene jodi ek pudo roktoyo jodi fele do tumi, sil mela dinei ba je hono ekkan. Aro songho bed. Bhante daire hojje baje dibatte, man somman home dibatte, dan dokkine home dibatte, jaguluk guribatte jodi songho bed gore de oi, e pacchen ba pap, moha pap. Pitri hotta, matri hotta, orohot hotta, Buddho rokto bad aro songho bed. E pacchen emon pap kormo, e pacchenattun ekkan pabo jodi tui gorocche oi, hi babore hotta gor, mare hotta gor, orohot hotta gor, Buddhore rokto fele de ar songho bed gor. Pajogan gora no poribo. Ei pacchenottun ekkano jodi tui gocchocche oi, ei pappan guri thangoille ar norok bade uboi nei de, ojato sottur bojjono Buddhore lak pene bojjono ta babore hotta gocche enette pori peye goi de dokke gurinei. Ei pacchen bisakto pap. Pacchenottun ekkan pap goranar poredi jodi tor mone mone hocche oi, ah, hi mokkene hi gorar tui, sode gorar, besode oggene gor tui, gocchoj pitri hotta, matri hotta, orohot hotta, Buddho rokto bad ba songho bed. Se poredi tor gyan jagi, ah, mui hanye pelung, mui hanye behuk, emba ekkan bojong ham gorilung, nijore nije hotte. Agede jinghanigan ar honodin bhul no guribar mui, goda jinghanigan punyo hamot lagei dim biya, manyo puran bola mongolotte. Se hotte jodi tui goda jinghanigan jodi manyor sugotte jodi lagei doi, emon dani tui ekko ekko heyer to heyeganor era doma jodi habi habi, habi habi jodi dan gorocche oi, heyeganor ekko ekko rokto hudo jodi pere pere, pere pere jodi manyore dan gorocche oi, se pitri hotta, matri hotta, orohot hotta, Buddho rokto bad songho bedo pap honodin honda no jai. Ei jinissani hobor peba. Hintu hoda ekkan ejette. Hoito to babare tui toda sibi mari no pelai. Mo babare mui bikka bine mari no pelang. Mo bap magun mui hoito suri pude dinei mari no pelang. Boxing marinei mari no pelang. Hama madadi teli dinei mari no pelang. Hintu emon ekkan sedam jara bojong ham gorong jinot darai mama dagi mentally mori jandoi. Physically no maracche ai hoito to babare, mamare. Emon ekkan ogunor pabo ham tui goroj, jenot darai to babar sogani poregi, to mamar sogani poregi, ondrenge mu, sudo mu guri tha. Physically no marileyo to babare, to mamare mentally maror tu. Je darai to ma babor sogani, buro buri jecche sogani. Ei pappano helan noi hintu. Senotte se pappanor honodin tumi bagi no oba. Agede mabo jittur pare seba goro. E jabot latte bukti hoto kisu oporad guri theleyo seni bap mattun khoma magana. Te protigge gorana mui ar bojong ham no gurim, mot khele mot no himbe ar. Eda bulon mot hangotte hon dejor jador gom ham guri parongotte mui hudu ekkan sunam pudette. Edok bulon hara hangotte hudu ekkan sunam pudette dejor jador ghor girittir hoi nagoj olotte. Edok bulon sanda gundo gorette bile bojong somajjoloi indi sirit undi sirit ei gorette. Bap ma hoda, buro buri hoda, mokko hoda no suniyoni indi sirit undi sirit mot heye, hara hoye, deng goriye, kukuruk kukuruk debali heleye, mugan dahaj heleye. Iguno tar somajje bej edokke gurinei. Hoi, ghor girittit ini edok guri lungi jibonor moddhe. Ghor girittit nang ojol no oi. Bap mar suk santi no eje. Nahi tenga poije billionaire oi jeyongoi mui, borong ghor giritti man sommanan homi jai. Nege moge suk santi homi jai. Mai pude suk santi homi jai. Beye bone suk santi homi jai. O, je posabagun, nagoro nagoro posabagun palor, iguno siduyo tomar image-o homi jai oide. Hulu wala hamani goye. Tui soyong settera bile side buro manuccho. Posabare, po pudobore, sigon gurore, nadinore hi ubodej dibe tui? Ei jinissan introspection gora horo. Bap ma buro burire salam guri pare de, bor hoda hoi no pare. Ma bap khoma magi pare de, buro hugurje buro huguri hoi no pare. O burobo daritte urobo ei se hoi no pare bap mare. Sini nije jokkene tui bap mare tui buro hugurje buro huguri, o urobo o buri ei se hoto hoisu sen no hoye bade yo bojong ham gorocche no darai. To bap ma unor sobani bare monot dugoi. Sokke hi hoi ette Buddho? Ui udo guri bile boyero nalot horoli mela dile jen se horoligan amono monot poregi. Sei obisappan, sei pappan nijo jinghani doi lagede bile Buddho hoyede. Boyeran ama mokke ejer, oboladittun ama mokke ejer. Se mokke horoli ek mut mela dena tui, se horoligan jebo undi. Je to monot to sokkunot poribo gidi. E thik sedokke bap mare jara bor hoda hon, sor sorire jara bor hoda hon, patte patte bej paron doi. Accha tui to babore to mamore emanye hugucche behukke no hon. Nege muge maramari goro tumi. Mot hei hai ja uluk goro. Tenga hara hagoi. Dogon ele sanda undo indi undi bile bojong nang gore loi bile ekka ekka suguli baji gore loi. Ini sene se bap ma monot duk oi jandoi. Ei hi goror tumi? Horoli hurbo, horoli, horoli mutto udo boyerot mela de para je nijo hiyeganot poregi obisaponi darai di. Sate bap mar proti je dokkani e jabot oporad gora jai, khoma magibade, khoma magibade. Strong determination guribade, ja gocchong bhule bedome jana ojana ditiyobar ar no gurim ar mui dokke ham. Sale hiju ma babottun horoj mukto oi paribiyo, sokkene ami hiju ekkena pabottun aro mukto oi paribong, punyo briddhi obo sokkene. Suge mongole thakko, bej ar lamba no homar, 11ta bajelli. Tomar bekkunor suk ok, mongol ok, sot buddhi jagok, gyan jagok, agede bappo, agede mabo, jeyede bappo, janye guri tumi dagile no peba, somot diyene. Hintu mabore dagile peba, somot diye theba ikkunu. Ejo jong bocchono ekko dangor el gaj toma uguredi saba guri agede dokke mone guriba. Ei ma bap buro buri sebattuni dhormo arambo oide. Onek manuj agonde bap ma seba no guribek gorot, bap ma loi huj hujje nitto hangang guri thebak, nitto bojong hoda hobak, sor sori loi ojabin hottal guri thebak. Hiyongot gele Buddher ki joi, tara rogun bej dangor. Se toma punyo no oi se. Bap ma buro buri sor sori sebonattun dhormo arambo oide. To sor soriye buro buriye to bappune magune hokke bhat hadon, hokke osuk oyon tui hobor no pai. Hiyongot jemba Buddher ki joi, dhormor ki joi gorloi. Punyogan je complete jinissan no obode. Bap ma buro buri sor sori sebonattun dhormo arambo oide, tui man ar no man, iben oi sotto, iben olode dhormo. Senotte hiyongot jeba toma bappo jedok guri more hoj pedo. Ei tumiyo beran seran guriba, gorubo manuj. Gereng hajeba goi ekkena, pap doba goi ekkena, soromono ba hoito sil dhoriba, edokke guriba goi. Tomar bekkunor mongol ok, Pushparanjan Babu Chakmar. Ei je tar songhor proti ekkan sneho sroddha, amar proti je ekkan sneho sroddha, ei punyor phole jonme jonmantor sugi odogoi. Jidu jonmedogoi, dharmik ma bap pedogoi, dharmik itto hudumo pedogoi, dharmik posaba pedogoi, dharmik mok ba dharmik rajar susason lab guridu. Jonme jonme Sotguru Thaguror dorson lab odo, Buddhor sikke lab odo. Buddhor sikkeni palon guribar sroddha sompotti lab guri degoi. Dhon dolodor obab obijog no do, uccho hule uccho manob, debo hule debo manob onei oi. Proggaban, tejoban, dhormoban, gyaniban onei jonmo dhoron lab guri. Sejendi sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab gurok, ei kamona loi mor icche hakkonye dhormo desonani iyottun guri dilung.